Mwekuru mwaure wakwirirwe ni mwene na kuromba thirikari gutonyera na kumwonokia kumania na kuthangikwa kuria kuthangikwa ni antu bamuchi. Mwekuru jo rito Veronica Mwiriki amwe na ana bawe baugite ni bethiritwe kinya bakithangikwa ni antu baria bethiritwe bakigeria kubaithira nyomba yao, akiuga kinya nyuma ya kuringa ripoti Magita Kathumba guti utethio baromba kwamukira kuma kiriborithi. Dennis Mugendi na kurikithia kuithia nyomba yeria ria kuraga gucitiria uturo nijo mantu yikirite ugwanti kwa ya mwekuru agwitwa Veronica Mwiriki na nja yawe tore ni amarega akachio igembe South mathithia jathithitwe ni uria bakwathira ni mwarimu Ezra Muchaimbabu na arume bangi bathatu. Woni ndetete mundene indacemanirie na Babu na macece aitete na imbinami na indari na antu bakwa babetite ungwate kurita ngui ndenda kinyera karibu no na ambiririo gontisa embora ya banaculars embora ya banaculars ya kweriku ndamura woni Babu banaculars ugombetia woni temenyani no tunyanta miona kinya na metho ambirire indaere muthaka waku ya wa moskinywa ndamura ndikithi wanekere ya moskinywa banaculars yaku kenywa na raina tariki 25 December na raina na nura muonaga kagwaregera omwete banaculars yeku nimbi amburirie sauti amburia ko mukira bonda musogera ndamwira woni Babure kana woni ndena stress imbinge sana no ntore ndi nyinti ya twana tunini nja ndege akiri cyako itokoringa bwega mpaka anya Babu ne ambire stress yu ire koraga pio na muthako wakwetora kuthika bimba Mombasa. Obundo na mwana oyo ana bake mwanka thai Mombasa ibathatu baba kuite orende ongi arathikite December ndiru mwana mieri 10 ende woni muthuro yakwa yo munene pio ni Babu kontisa embete gintu atanenkira na asoka akambarira mantu atibui yo ntisa na mwana oyo wakwa. Ezra Babu na arume bau bariri kana bejire bakamatite mathaga taisio migwie beteruri na jangi bakiugaga baguswana na muthaka wanja iji uria bathugae na iria kwithwa ringiti bakumwagia basi ni nyomba mwanki na gwituri kinya mwari onja iji Maguta bakienda ikumwithia twethirwa ni antu bana wa mbere urakulukirite ari Ezra Babu na Ezra Babu Muchai wabaile ari mboni pesi Murethi Muchai wabathato ari James Mitheka wabana ari Mise Kiriongo na muntu keba ubeba no iba kamatete omuntu intobi yake birabe yete kokubwithia byo walifu babwitherie iba kamatete keboyo kya beterori iba kamatete mate iba ari na ibanga niba ari na rungu na iba ari na nyana megwe hande no tugoni oteyo mantu ndamenyaga bare okinya betwethe atukolomie ndi na mwekuru wa my brother batatu ketherie igoni ndarwamire ndabauria nikakore atia ndasoka ndaba mbere pio kanda abaketherie ndabauria kakore atia bataririe na goni balwamire bera na boto kweyete kubwithiare tobwithie buto bwithia atia twisietire ndabauria bya tumabwithia mosiere ni mbibio bambera kwe muntu toswaga ndu nontu akora na musiyo no ywe ya karara iyo tukwenda kubwithia atia iyo nyumba tukwenda kwithia ndabauria bobo kathethangia nyumba yaki baba wakwa re na tika kwere kinya moyo na kwire nyumba ici cia tutigire tuciari turi ana bana bobo kethethia no teyo nyumba yake ye compound re ni atia ira bambirira kinya gugwa gwa cethero wa thai no twakwithia itokwithio thai Jona ya musetho baminyeria Maguta kiongo makarika kinya riboti kuringwa gituone kya polisi kya Maua wamwe na obisi ya DCIO titagaria ria jukua twegweta twegotoma gwa CID ndirandetira ndandi twandikithia statement twekwandikithia twerwete ni abo kendekana abo getwa ndira my brother jere itweterwa Mauga twegwetwa Mauga tweta twaria mantu obura tu yakari na bogu akani na boto naonere ntuko ya itha ntuko uye na ya inya watwekare ukinyotie kuthikirwa mona my brother omona babu na mona utwari na we na babu twari nabo otie kuthikirwa kinya katwengagwa tukera wa umenia otiende social media imbega itegwetaniria na ira irio muntu tukomenya ni Ezra Babu
igwa kwe arejere araria bo manto yakari bakirombaga thirikari gukurukira obisi ya Minister Kithure Kindiki gutonyera ende wende no gwa bo nene sana kinyare arari nagoni nonto na arari ona ore gore nyantere enda maga itiwo nyai moruku kwera goni tinja aki igwitia aki kinya akaribangi bali na magi ikururia Ezra Muchai na gikundi kiawe loti cia mse ciingilirwe nara saindi kauruna ni Ezra Mbabu bena atongeria bangi barabethera beririra kaurune bagita munda wa mse na inya na twagerio yo thigatira barethe abayugitire kuma mwanka Nairobi twathigatira obicine watuika tutikwona aki yetu twagwitwa Ezra Mbabu Muchai ethirete kire antu baingi nontu ya guni muthako mutanocia ni bamorogete na bamwithia koguo ndi muntu wagwitwa Ezra Mbabu Muchai thirikari ni bati muyukiria tagaria nontu no cumbura kinya aturi bara bangi na mwankira thaiga nkwira thirikari muyukiria muntu watagaria nontu thaire jere na o batwe turandika gikuo nontu muntu ugwate kuyukirwa ni atiare ni thirikari tukiarandiria nawe na Ezra ariuga we uti muntu acitiria kiria etagia ni binocular yawe na rio ikarika ria kuithia nyomba ariuga ni muingi jwaithirie kinya kithira na rio story we kwira ya mama ndamturete nere oni ntaturete ni mama na nya uturanda mwe muntu ntaturenya guko yonti thinja ntaturenya ndamwe nguko ningwitike mama problem wewe ni mama ena mwana wa ikumiti muno mwana Jesh bari gawe Kenya nathi na ungi nawe ni mwamba aina ndakejire araba turite bati site antu sana suga tukire kuntu bwa issues cia manda kwe muntu oragirwe madioro na ntu bawata na beta mwanka be kuiwe beta be nyumba yewe 2020 na be kuithia nyumba ba mbikira allegation dati ni oni ndendetherie na imovu yoare na njara cia konta mutuirie maguta movu ndari ku nontu bondo te watari ku wonte walikuwa ndari ku lakini njara cia konta ndatuirie maguta na ibakinye baratha muntu umwe barathire muntu umwe utwa murithi kikosi kya wamba ilo rugu watukire antu bacoka twaniritie nawe na CID Njuguna ariuga ati kurikana makarika ja indi akathingatiria na riboti igwatikane ntuku stikuraja na mantu yegie makarika ja rua OCS Kameri nawe nwabatere twikurua na aria igeria ritu na rio ria gucwana nawe ritakinyanira na hii nadhani ilikuwa report station na sasa Nairobi station hainakuaje ile ya kuchoma ni hapa sio ndio sasa tufanye au tumejua sasa ni wanasema ni 2020 fuatilia nadhani ilikuwa station nisikia kitu kama Dennis Mugendi Weru Weekendi tule ni marega